Nyob zoo thiab na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yawg Dawb Hau no los tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hnub no kuv yawg Dawb Hau xav los hais ib qho xov xwm me me nyob rau peb sab teb chaws Nplog tam sim no yom. Es ib tsoom phooj tsoom ywg ib tsoom saib sawv daws uas nej hais los mus ntu zus los txog niaj hnub niam no yom. Es nej tias peb cov Hmoob Nplog uas peb tsis muaj peev xwm yuav hais peb tus me ntxhais Hmoob Nplog ntawm no, es kuv qhia rau nej cov kwv cov tij cov tsoom niam tsoom txiv nyob tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, nej yeej paub hais tias tseem tsis tau txog caij peb los hais xwb. Es kuv sob lus no kuv hais tuaj sab teb chaws Nplog tuaj. Kuv niaj hnub pom niaj hnub paub, mam li qhov chaw nyob kuv yeej paub kawg. Nej pom pom niaj hnub niam no uas nws hais lus sab tsis taus peb cov Hmoob, peb cov Hmoob Nplog tsis muaj leej twg yuav na. Cov yuav los yeej yog cov ruam ruam xwb thiaj yuav yom. Cov ntse peb tsis pub yuav na kwv tij na, hais rau nej paub vim hais tias tus Malis no nws los hais lus saib tsis taus peb cov txiv neej thiab hais lus saib tsis taus peb cov ntxhais Hmoob yom. Nej twb hnov nws cov lus ne. Yog li no nej yuav tsum ua kom tau li qhov peb cov Hmoob Nplog ua thiab. Niaj hnub nim no nws laij xov es peb cov Hmoob Nplog tuaj txais nws pes tsawg hnab khoom pes tsawg nkev khoom. Cov neeg ruam ruam txais ib zaug ib ob lub, kawg kiag tsib lub xwb na. Qhia rau nej cov kwv tij phooj ywg paub, cov uas Malis kwm tau nyiaj ntau tshaj plaws nyob rau hauv qhov Malis coj los xau no, nej puas paub tias los rau lub teb chaws twg los? Nyob rau nej sab Amelikas, nyob rau sab teb chaws loj tim nej xwb na. Ces ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom ywg sawv daws, kuv hais rau nej hais tias, nej twb pom tau hais tias niaj hnub nim no Malis kwm laij xov thaum twg. Tsuas yog hais tias nyob nws cov khoom qub tas li xwb, twb tsis pom nws cov khoom ntawd qis ib qho li na. Niaj hnub nim no qhov nws mob siab tshaj plaws, nws los laij xov tas li, nyob laij tas li. Yog vim li cas? Nws twb txhawj nws cov khoom tsis poob lawm. Nej saib nws laij xov thaum twg nws cov khoom yeej nyob puv nkaus, yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav khoom yuav tas li na. Es kuv hais li no rau nej cov phooj cov ywg nej sawv daws saib mus. Qhov peb tsis tau los hais no mas peb tsuas hais hauv peb lub khaub lub khua, hais rau hauv peb lub zos xwb. Peb tsis tau los tawm tsam nws xwb, peb thiaj tsis tau los hais xwb. Cov nyob rau lub teb chaws nplua nuj ib yam nej, peb cov Hmoob Nplog no, qhov peb tsis tau los tawm tsam no mas peb tseem hais hauv peb lub zos ua ntej. Yog thaum peb hais tau lawv tsis yuav lawm, peb mam li sawv los hais, peb mam li sawv los seb nws txhaum qhov twg, peb thiaj li yuav paub phau lub txim rau nws. Es Malis Kwm, kuv hais rau koj na, yog tias koj pom kuv kiv video ntawm no, koj cwb kuv ntsej muag zoo zoo, kuv yog tus me nyuam Hmoob txom txom nyem xwb. Koj ntsia ne, kuv nyob lub tsev zoo li no xwb na. Tiam sis kuv pom tau tias koj ua tsis ncaj ncees rau peb cov txiv neej Hmoob lawm. Hnub no kuv thiaj li sawv los hais koj me ntsis. Ua ntej yus yog ib tug neeg kawm tag, txoj kev siab ntev siab zoo siab dawb tsis coj li koj. Tiam sis kuv ntseeg tau tias koj mus coj neeg Thaib lub siab los tsim peb Hmoob. Qhov uas koj pab tsis tau cov neeg txom nyem, pab tsis tau cov neeg pluag, twb vim yog hais tias Thaib ua khawv koob rau koj, koj thiaj tsis nco qab txog tias peb Hmoob tseem txom txom nyem, koj tsuas pom koj xwb. Yog li no, peb thiaj li, cov niam cov txiv thiaj tias yog li no koj tsis yog me nyuam Hmoob lawm, koj yog me nyuam Thaib, koj yuav los muab peb Hmoob txo. Yog li no, cov tij laug thiaj li hais ntu zus rau hauv YouTube rau koj, es niaj hnub nim no koj nrov heev lawm. Ces kuv ntseeg tau hais tias koj tsis yog me nyuam Hmoob na. Me nyuam Hmoob tsis hais lus li koj na. Kuv nyuam qhuav yog 27 xyoo xwb yom, tiam sis kuv paub tau, paub tau hais tias tus neeg yog Hmoob tiag tiag, coj li cas. Hnub no kuv hais rau koj hais tias nyob rau peb sab no yuav tsis txog koj cov khoom na, qhia koj paub na. Koj muaj ib tug xeem qhab uas nyob rau nram peb no, niaj hnub sawv los qhua xab nas na yom, tsis muaj leej twg yuav na. Tsuas yog nws lam muab nws cov khoom coj los piv txwv xwb na, tsis muaj leej twg yuav li. Ib hnub no keej kawg tau muaj ib lub xwb, ntau tshaj plaws ob lub na. Es yus yog ib tug neeg mus kawm tag lub siab dawb siab zoo, ua cas koj tsis los pab cov neeg txom nyem? Luag thov txog yus cas tsis pab, es koj tseem los cem peb cov Hmoob txom nyem thiab los? Kuv hais rau koj tias yus nyuam qhuav sawv los muaj nyiaj xwb, es txhob rawm maj khav theeb na, qhia rau koj paub. Yog tias koj tau hnov kuv daim video no, ces qhia rau koj paub tias kuv paub koj qhov chaw nyob thiab kuv pom koj lub tsev kawg na, kuv pom koj lub tsev kawg. Es yog tias hnub twg yog kuv tsis ua li cas los kuj tseg, yog tias kuv ua li cas, qhia rau koj paub hais tias kuv muaj phooj ywg coob os, nyob rau Vias Cas ntawm koj coob heev na, qhia rau koj paub. Peb lub teb chaws Nplog no me li me na. Es yus txhob xav tias yus muaj nyiaj lawm es yus hais lus saib tsis neeg nyuaj hais ces yuav nrhiav neeg tua neeg pov tseg. Kuv qhia rau koj paub hais tias pem paiv tsis tau. Ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, yog muaj nyiaj lawm txawj coj, ua siab zoo, luag thiaj li yuav pom koj. Niaj hnub nim no, qhov koj tsis pab peb cov Hmoob txom nyem vim hais tias koj yog lwm haiv neeg. Koj yog lwm haiv neeg. Niaj hnub nim no koj pom pom Nplog pab peb, niaj hnub no koj pom pom tias Thaib pab peb, Thaib pom pub tau ib kis rau peb ces koj zoo li Thaib kiag ntag, ces koj yog neeg Thaib, koj tsis yog peb tus Hmoob, koj tsis yog Hmoob yug, koj niam khaws koj los tu xwb. Tej zaum koj niam mus ua si tim Thaib ces koj niam khaws koj los tu xwb yom. Es hnub no koj thiaj tsis hlub koj neej koj tsav na, tsis hlub koj tej dab laug, tsis hlub koj tej niam hlob txiv ntxawm li khib koj nyuam qhuav tso tawm hnub vas thib 4, vas thib 3 ntawd na, lub 5 hlis no na. Ces kuv hais rau koj tias koj yeej tsis hlub koj tej neeg txheeb neeg ze na. Luag ib nyuag hais koj cheem koj tias kom tsum txhob cem cem Hmoob xwb no los koj muab lawv block kiag. Yog li no yog koj tuag ces tsis muaj leej twg tsob zeem koj na. Mam li na, kuv hais rau koj na, cov neeg yuav tua tau koj ces muaj coob na, tiam sis peb tsis tau tua. Peb tseem saib seb puas muaj ib hnub twg koj los thov txim, koj los ua zoo pab peb cov Hmoob txom nyem, koj muaj nyiaj lawm. Zoo li peb nyiaj xav pab kawg nkaus, tiam sis peb txom txom nyem tsis muaj ib kis nyiaj. Peb cov neeg txom nyem no, peb mus tom tej kev na muaj tej tug txom nyem peb tseem pab tau plaub tsib caug txhiab na, tiam sis peb tsis tso tawm xwb na, qhia koj paub na. Tiam sis hnub no kuv los tab kuv tus YouTube ntawm no, kuv mam li tau pab hnub twg, lub sij hawm twg, kuv mam li thaij rau koj, mam li kws ntawm koj saib. Pom tau tias peb cov Hmoob tseem txom nyem coob na, peb twb pom tau tias koj muaj nyiaj lawm. Tsim nyog koj yuav hais lus saib taus peb cov neeg txom nyem thiab, tsim nyog koj yuav los pab tau. Yog koj tsis pab, koj tseem hais li koj no ces txhais tau tias koj tsis yog peb cov Hmoob, ces peb tua koj pov tseg los yeej tau na, qhia koj paub na. Tsis muaj leej twg tsob zeem koj na. Koj niam hlob txiv ntxawm, muam phauj yij laug, lawv tu siab tas rau koj, qhia koj paub. Ces koj ua zoo xwb na, ua tsis zoo ces koj nyob nyuaj na, nyob lub nroog Vias Cas ntawm koj xwb na. Ces kuv qhia rau koj li no, ua dab tsi xav kom zoo zoo mam li hais na. Pom tau tias niaj hnub nim no na yom, koj twb nyuaj siab tsis txawj tag na. Kuv Kuv yeej ruam los mas na, kuv qhia rau koj na, kuv yeej ruam, kuv yeej tsis paub los dab noj dab haus li koj. Tiam sis kuv lub siab tej zaum zoo dua koj lub na, qhia koj paub, txoj kev ntse kuv tsis ntse li koj. Tiam sis kuv tsis xav tias kuv yuav los dag Hmoob, kuv yuav los muab Hmoob thuam li no. Koj ntse ntse ces koj tseem los muab Hmoob thuam li no thiab yom. Koj cem Hmoob ruam tsis muaj ruam na, Hmoob pluag tsis muaj pluag, tseem kom koj pab. Qhov no mas koj qhia rau koj paub tias koj txhaum 100 pua xees na. Koj puas ntseeg tau tias peb teb chaws Nplog no tseem muaj ib haiv neeg uas tua tua tus neeg thiab? Koj nkag siab los? Teb chaws no tua neeg tas tsis muaj neeg twg xwj tau na, qhia koj paub. Tiam sis hnub no kuv yog neeg txom nyem kuv sawv tuaj mus hais koj me ntsis hais tias ua neeg nyob hais lus mam xav mam hais na, txhob lam muab peb cov Hmoob, txiv neej Hmoob thuam mob mob li no thiab. Txij hnub uas kuv tau tiv tam koj tus Facebook tau plaub lub hlis no na, ces kuv hais lo lus dawb paug tias ntshe tej zaum koj yeej yog neeg Thaib thiab koj yeej mus xwj tau hauj sam lawm. Kuv nrog koj tham thaum twg ces kuv qau tuag thaum ntawd, qhia koj paub, thiab kuv tau saib koj tus Facebook thaum twg ces kuv qau tuag thaum ntawd, kuv yeej tsis muaj zog kiag li na, qhia koj paub. Yog thaum uas kuv saib koj tus Facebook ces kuv tsis xav nrog poj niam pw li na, qhia koj paub na. Koj cov lus xam maj muaj kuab theem qhab npaum li no na, koj nkag siab mus li no na. Ces kuv sawv los kuv hais zoo zoo xwb, kuv yog tus me nyuam yaus kuv hais zoo zoo xwb, kuv tsis tau cem koj li cas na. Tiam sis kuv xav kom koj paub hais tias hauv lub teb chaws Nplog no nws loj los nws me na. Hnub no kuv hais li no na, koj txawm chim rau kuv los yeej meem chim na. Es ua neeg nyob yus twb muaj xeem qhab loj npaum li koj na, tsim nyog koj yuav los hais lus zoo na yom. Tsis tsim nyog koj yuav los hais tej lus uas chob chob neeg li no. Hais txog koj txoj kev ntse, koj yeej ntse na. Yog koj nthuav koj lub siab uas koj niaj hnub qhia peb cov ntxhais Hmoob ua lag ua luam li no, es koj qhia mus nqa Thaib nyiaj nqa Nplog nyiaj na, ces kuv ntseeg koj. Tiam sis koj qhia li no mas, koj qhia hais tias kom los dag yus tej txheeb tej ze mus siv nws cov tshuaj, koj cov tshuaj xwb, es tsis tau muag los koj cia li hais tias kom muab koj ib tug txheeb ze, nws yus ib tug txheeb ze dag tias tuaj yuav tshuaj no xwb na. Ces mus laij xov muag tshuaj tab sis twb tsis kam thaij lub ntsej muag thiab na. Hnub no kuv xa khoom na, xa khoom rau tus no tab sis twb tsis kam thaij nws lub ntsej muag. Vim li cas? Yus rov qab muab yus tus neeg rov qab coj los txais cov tshuaj xwb na. Es hnub niam no kuv hais rau koj na, koj cov tshuaj nyob rau peb sab Asia no, cov neeg siv tsawg tsawg xwb na. Cov neeg siv ces yog cov neeg ruam xwb na. Es koj xav kom koj tus xeem qhab loj, koj xav kom koj muaj nyiaj tshaj qhov no, koj muaj koob muaj npe tshaj qhov no, ua cas ho coj li koj? Kuj los hlub peb Hmoob, kuj los qhia peb cov ntxhais Hmoob hais tias yuav kawm li no thiaj mus ntxias tau mab tau suav, tau Thaib nyiaj, tau Phab Mab nyiaj. Cas tsis hnov nej hais txog tej no li? Tsuas hnov koj hais txog qhov yuav los dag Hmoob xwb. Niaj hnub muaj nyiaj, koj cov nyiaj ntawm koj coj los xau, qhov niaj hnub no es koj pab tsis tau Hmoob ces niaj hnub no koj muab koj cov nyiaj ntawm koj tsis yog koj cov nyiaj na, koj mus txais tuam txhab Thaib nyiaj coj los khon xab nas xwb, es luag thov koj, es koj thiaj pab tsis tau. Es yog koj muaj nyiaj mus koj ces ib ob nyuag puas xwb cas kuv xis na yom. Ces kuv hais no rau koj na, kuv ntseeg tau tias koj cov nyiaj ntawm koj tej zaum tsis yog koj cov, qhov koj hais tias koj pab twb ua tsis tau rau koj niam no, kuv ntseeg tau hais tias koj yeej tsis muaj nyiaj na, qhia koj paub. Ces kuv hais rau koj, kuv ntseeg tau hais tias Koj ntxub koj tsev neeg heev no, qhia koj paub. Qhov kuv hais li no tsis yog tias yuav ntxub koj niam na, koj yuav ntxub koj tej dab laug, tej neej tej tsa uas luag los cheem koj. Ces niaj hnub nim no na, koj ua ib tug neeg twm zeej xwb na, kuv qhia koj paub. Tsam no koj nyob tsis muaj tswv na, kuv rau koj no Malis na. Luag tseem muab koj pe yuav tuag hauv Vias Cas los kuv rau koj tias tsis muaj leej twg tuaj tsob tseem koj na. Lawv hais tias koj muaj nyiaj lawm ces koj mam li uas muab nyiaj ntiav lawv tuaj tu koj xwb. Ua neeg zoo no, qhia koj paub os. Mas kuv nyuam qhuav tawm tuaj li no xwb, kuv hais koj me me xwb na. Koj qhov chaw nyob kuv paub tag na, koj tawm mus rau lub tuam txhab twg kuv paub tag na. Tsis yog kuv tsis soj qab koj tus Facebook ntawm no na yom. Yog peb xav ua li cas rau koj yeej ua tau kawg, tiam sis peb hlub koj ob lub qhov muag xwb, qhia koj paub. Xav twj ywm hauv lub siab tias muaj ib hnub twg seb koj puas pauv, koj puas los zam txim, hais ib lo lus zoo rau peb cov Hmoob, los pab tau peb cov Hmoob. Leej twg txom nyem thov txog koj yuav tsum pab pheej thij li koj pab tau. Ok. Es zoo li tij laug Zaub Ntsuab no yom, nws muab twm rau koj cab xwb na, koj tseem muab nws cem thiab, koj tseem cem tus phauj pem tib si na yom. Na, koj tseem cem tus phauj pem tib si na. Es nws puas tshuav koj chaw kho chim dab tsi? Nws txom nyem nws xav thov kev pab xwb na. Es koj tseem hais li no koj, koj paub tias nws txaj muag npaum li cas? Kom koj nkag siab li no na. Ua neeg nyob txog txij luag tsa ncauj hais, koj puas paub tias luag twb xav tau peb hnub peb hmo, luag thiaj li thov nyob rau hauv huab cua no. Tsis yog nyob nyob lam tau lam thov na. Es yog tseem muaj ib tug hais kiag li koj hais no na, xyov nws muab nws lub ntsej muag coj mus tso rau qhov twg, ces kuv qhia rau koj. Yuav tsum ua siab zoo na, qhia koj paub, muaj nyiaj nyuag li koj xwb na, kuv qhia koj paub. Hais txog txoj kev ntse yuav los dag yus cov Hmoob xwb ces kuv hais rau koj, peb yeej dag tau na, tsis hais koj, tsis hais kuv, yeej dag tau yam. Tiam sis tam sim no niaj hnub nim no qhov kuv yuav tseem nyob no mas kuv hais rau koj tias kuv yuav xav li cas kuv thiaj mus dag tau Nplog, thiaj mus dag tau Thaib. Ok, peb tsis tau ua xwb. Vim tias peb Hmoob txom nyem, peb tsis muaj ib lub teb lub chaw los ua hoo cav hoo nga, los phaj li txhua yam uas peb yuav siv los yog teb chaws yuav siv na. Ho koj na, tsam no ces koj nkag nyob rau Thaib, lub npaum li xav no yog Thaib ua. Cov tshuaj no nws yog koj li cas na, koj niam paub tias hom tshuaj no zoo li no no cas na? Kuv ntseeg tau tias koj yeej tsis paub tshuaj npaum peb na. Tsuas yog Thaib tias hom tshuaj no mas muab ua koj npe, tiam sis peb paub xoom xyov Thaib puas pub lub hauv paus cag tshuaj rau koj pom na. Thaib tsuas tias lub tshuaj no mas zoo haus kom xiav xij, lub tshuaj no mas zoo ntxuav kom ntsej muag tshiab no xwb na. Es koj twb tsis paub tias tus cag tshuaj yog cag tshuaj tiag tiag yog cag tshuaj dab tsi. Thaib muab koj siv txaus, hnub twg koj tsis muaj tshuaj rau Thaib ces Thaib muab koj dob plaub hau, qhia koj paub ntawd. Thaib yeej tsis txais ib tug neeg Hmoob ntshav Hmoob ruam li koj, tus Malis ntawd koj los ua Thaib ib tug tib neeg. Kom koj nkag siab li ntawd na, Malis na. Hnub no kuv xav los hais mas kuv tsis hais nyaum rau koj na, tiam sis kuv xav kom koj los thov txim hais tias tom qab tom ntej koj tau ua txhaum hais tsis zoo rau peb cov txiv neej Hmoob los yog peb cov ntxhais Hmoob, tsis hais nyob lub teb chaws twg. Es hnub no kuv thov zam txim, thov nej rov qab yuav kuv tus xeem qhab, kuv yuav ua zoo, kuv yuav coj zoo, kuv yuav hlub Hmoob. Tus twg txom nyem thov kev pab lawm kuv pab tau pheej li cas kuv pab. Yuav kom pab ntau ntau pab tsawg tsawg kuv tsis hais, kuv muaj li cas kuv pab li ntawd xwb. Ok, qhov no yog ib qho zoo rau koj mam li. Kuv pom tau na, kuv yog dau hau ntawm no kuv pom tau hais tias yog koj coj tau li no, thaum ntej no kuv yuav tsis los hais koj, tiam sis yog koj coj tsis tau, kuv yuav los hais koj thiab. Hais txog txoj kev tuag kuv tsis ntshai. Kuv tseem mus hla qhov kev tuag tseem txaus ntshai tshaj koj tus ntsej muag ntawm koj na. Es koj xwb kuv tsis ntshai na, neeg muaj nyiaj xwb kuv tsis ntshai, qhia koj paub li ntawd. Yog tias neeg muaj nyiaj coj zoo kuv ntshai, neeg muaj nyiaj coj tsis zoo, coj li koj coj ntawd koj na, hais lus saib tsis taus. Kuv hais rau koj tias koj yuav paub, muab piv txwv na, kuv tsis hais koj na, muab piv txwv. Ib tug tib neeg twg muaj nyiaj, hais lus saib tsis taus peb xab maim no na, 2021 tam sim no, tsis yog xab maim npu las thaum ub. Ib tug neeg twg muaj nyiaj hais lus saib tsis taus peb, peb nyob sab teb chaws Asia no, peb tus yeem xub toj tau nws na. Tam sim no peb tsis ntshai na, qhia koj paub os. Qhov tam sim no cov neeg muaj nyiaj lawv tsis kam hais lus saib siab peb cov neeg txom nyem no, vim lawv paub hais tias peb los muaj txiaj muaj ntsig ib yam. Nws tsis yog muaj nyiaj tab sis nws txoj sia yog zoo ib yam peb txoj xwb na. Ces cov neeg txom nyem haj yam tsis ntshai tuag na, cov neeg muaj nyiaj mas nyob rau peb sab Asia no ntshai tuag tshaj plaws, qhia nej paub. Lawv tsis kam hais lo lus siab neeg na, lawv hais lus hais yog yog xwb na, hais rau teb chaws yuav tiag tiag na, qhia koj paub. Tam sim no cov neeg muaj nyiaj hais lus zoo tshaj plaws. Niaj hnub no cov neeg muaj nyiaj na, twb tsis hais koj tus Malis ntawm koj na, peb ntsib tom tej kev xwb los nws yeej yuav mov peb noj na, qhia koj paub. Peb xav haus dej los nws yeej yuav dej peb haus na, cov neeg muaj nyiaj zoo li no, lawv siab zoo li no los. Ho koj tus Malis koj na muaj nyiaj nyuag li koj xwb na, es koj tseem siv los muab peb cov txiv neej Hmoob los cov ntxhais Hmoob no thuam, ruam tsis muaj ruam yom, pluag tsis muaj pluag. Kuv hais rau koj tias hnub no peb pluag tiam sis kuv tsis tau thov koj, tiam sis kuv ib tsoom Hmoob thov koj, vim hais tias lawv txom nyem dua kuv thiab. Kuv yeej txom nyem kawg nkaus tiam sis kuv tseem nrhiav txaus kuv noj thiab. Ces kuj mob kuv lub siab thiab yom. Ces kuv hais rau koj tias nyob rau peb sab Asia no koj muaj nyiaj lawm, koj txhob xav tias koj muaj nyiaj koj yuav hais li cas rau peb los tau na. Peb ua lub ntsiag to xwb os, qhia koj paub Malis. Qhov peb tseem hlub koj no vim koj nyob muaj neej muaj tsa, qhov peb ntshai no yog ntshai koj neej koj tsav xwb os, qhia koj paub. Hnub twg yog peb paub tias li hnub ib koj hais os, tus niam hlob txiv ntxawm tus dab laug twg hais koj nploj kiag xwb. Ces peb paub tseeb tseeb no no kuv qhia koj hais tias peb xav nrhiav teeb meem rau koj ces peb nrhiav tau na, qhia koj paub na. Tsis muaj ib tug neeg tsob zeem koj. Kuv paub tias tam sim no koj yog ib tug neeg uas twm zeej, zoo li tej tug npua uas mus nyob tom hav zoov twm zeej lawm xwb na. Ces tam sim no koj nyob rau koj lub tsev no ces tsuas yog muaj koj lawm xwb na. Qhia koj paub no na. Es yus yog ib tug poj niam, yus txhob khav khav theej. Es koj tus Malis ntawm koj es, kuv hais rau koj tias khav theej npaum li koj na, es kuv qhia rau koj tias puas tsim nyog koj khav theej yom. Nco ntsoov li no na Malis na, kuv qhia rau koj paub hais tias ua neej nyob txij hnub no mus coj zoo os. Kuv paub tias koj cov xeem qhab tam sim no muaj ib tug nyob rau peb lub moos no na. Muaj ib tug nyob rau peb lub moos no, niaj hnub qhov xab nas muag tshuaj tsis muaj neeg twg yuav tshuaj na. Na, nws rov qab muab nws cov neeg rov qab coj los yuav xwb, qhia koj paub. Peb cov Hmoob nyob sab Asia no yeej tsis muaj nyiaj los yuav koj tej tshuaj ntawm koj na. Yog tias teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis na, lawv kaw, lawv tsis txais koj cov khoom ces kuv paub tias koj yuav txom nyem li peb na, qhia koj paub os. Tsuas yog cov neeg txawv teb chaws, peb cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws thiaj li yuav nej cov khoom ntau ntau, koj cov khoom ntau ntau xwb na. Qhia koj paub na, niaj hnub nim no koj los laij xov thaum twg los koj yeej nyob koj qhov chaw qub tej nyuag hnab pawg lug os, koj cov tshuaj yeej tseem nyob pawg lug, yeej tsis muaj leej twg yuav. Niaj hnub nim no na, yog yus ua neeg zoo lawm ces qhov koj laij xov ntawm koj ces khoom yeej nqig tas li na, qhia koj paub na. Yog koj yog peb Hmoob ib tug cawm seej na, yuav pab peb cov ntxhais Hmoob na, ces qhov koj laij xov ntawm koj ces koj cov tshuaj ntawm koj yeej poob tag li os. Yog koj coj zoo no na, ob hnub nram ntej ib no, qhov niaj hnub nim no koj los laij xov thaum twg mas koj cov tshuaj yeej puv nkaus mas. Kuv qhia rau koj paub hais tias koj cov tshuaj ntawm koj nyob tsawg hnub los yeej nyob li qub na, yeej tsis tawm ib qho li os. Kom koj nkag siab ntawd kuv los ntsib koj li no xwb, muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj dua. Ces hnub twg yog tias koj hloov tau lawm, kuv ntag los ib tug tseem yuav txais koj cov tshuaj na. Tiam sis koj hais lus saib tsis taus peb cov Hmoob no, kuv siv koj cov tshuaj los tsis muaj paj nyuaj rau kuv, kuv tus poj niam siv tshuaj los tsis muaj paj nyuaj, kuv tus hluas nkauj siv tshuaj los tsis muaj paj nyuaj yom. Yog li no peb cov nyob rau sab npaum li qhov ntxhais no peb thiaj li tsis pub peb cov poj niam yuav, tsis pub peb cov hluas nkauj yuav. Qhia koj paub no na. Kom koj nkag siab no na. No tom ntej yog koj tsis hloov thiab mas koj cov xeem khab no los tsis tau txog rau peb npaum li qhov ntxhais no na, qhia koj paub na, los txog ces lwj kam tas rau peb npaum li qhov ntxhais no tsis muaj tus siv, qhia koj paub. Mam sib ntsib dua.